Bona tete na bona yeye ndedi ndolo na musango babe dongolasu o dinala tete muna na mudi musangi. Amen. Onyola joela sula bon bwa wenge. Dimalalanga obona Eber bepasidomne wo mwemba mlondem toba. Nde na dimalangamo esele biso dilonge na ben mwendi mwa sango. Alléluia. Na ben mwendi mwa sango. Alléluia. Mwende nyo la biso bese. Mwendi mwe o eyala. Alléluia. Mwena ombwande obelonge. Ombwande amuna ye. Ombwa Yesu tatanu. Mwendi mwe o eyala. Alléluia. Mwena ombwande obelonge. E mwendi mwe o eyala sango na mbale. Mwa kwale nde buka te na ombwa nde obelonge. Tatan tete bola biso na jombwe na dibelonge o Kristo Yesu sango. Amen. Bona Eber domla bepasi na epasi ewo mwemba mlonde mtoba oten e tila bena. Nde esibe dube. Atitina adolisane biso. Ebanja tonja numa po na loba angame ndube na loba e. Nana monde amabole ba bamapulise mo bowen. Amen. Bona tete na bona yeye. Mbala longela sula badubedi nyende na obedangwe di basu. Jena di wele kwala na di dube loba nde di dube nde nje ye na miso masu mamene no. Di dube nde nje na matoi masu mamasenga no. Di dube nde nje na di mongele no na je. Di dube nde nje na di mongele no na di ben. Nyangena ete na mande di dube no. Ke di titi ba bole loba to ba dube di ba loba ndeke jende ba dube di ba biso momene. Eyala ewu nde okwalisane biso na e sibe dube. Yehova titi na dolisane biso. Moto nu masongele omonya di biela oto omonya mane mese amongele no petane atitina awele o bolea loba. Yana wa bolea nde loba odube na nje na moloba eno. Na nje na moloba abeno. Na nje na moloba ama pulano. Bandolo o Yesu Kristo. O nyolani kande mumwemba mumabono na kwala na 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 monde amabole ba bamapulise mo bowen. Diyokinde dangwa biana biso momene nde je basombwe bowen. Bona tete na bona yeye. Kasu nyaba dubedi. E mabele nde biso odolisane loba. E mabele nde biso osengane loba. E mabele nde biso opite na loba. E mabele nde biso owasa nje na moloba amabolano nde seto nje biso di mabolano. Nia nyena onjeje na no di wele obola. Tititina di nongomo kajanda le dube onyola sunya biso momene ebanja di bina kapoka badubedi loba nde amabole tongwea na biso. Momene ongwane biso tongwea na yen eyala. Na jokwe opongo di wengisan. Jokwe ojene di wengisan tete na dubela biso momene na dube mo loba. Á namsɛ bôn mbunyá o dina lá Yesu Kristo. Amen. Na mabola wa masoma, Yehova lobala longe o nyola yene yala o bodino biso. Na masos me mpende owa na olakise biso ebanja jitala ngedi didango nde ka bato bena badube babo momene badube nje bamene no badube pende nje na babeno tete son leye biso seto o dube biso momene seto o dube nje ye na jalidi no to nje di mongele no be nde na jokwe o dube owa ya awa lobala longe ya wabeye mikusa na bana banyue na badube nde owa seto betemedi babu wabeye o baboledi bongo bamatake midi na midi na badube nde owa seto betemedi babu wabeye tete mamboa masu na didube nde owa seto betemedi basu na mabele wa tete o nyola bito badiabele msoloki onyola baboedi abeya babo na badube nde owa seto betemedi babu tobotobo o nyola mwemba mongo mubela be otimbisele di ndube penya olongela baboledi bongo na bawutu bongo abeya batinedi bamwemba mongo na badube nde owa seto babo momene na baleye pende bapepe odube owa seto babo o dina la Kristo Yesu nde na makwaneno wa. Amen.